Assalamualaikum. Selamat tengah hari semua. Apa khabar? Okey, ini berita kita yang ketiga. Tadi kita berita tentang di Rovotino, kampung Rovotino. Sekarang kita bercerita tentang bandar di Kupians. Askar Rusia berjaya mendapatkan bukit di luar bandar Kupians sekarang. Dan belum ada berita yang askar Rusia akan menyerang Kupians. Dan ada berita juga Rusia dah mendapatkan kampung Sinkovka berdekatan dengan bandar Kupians. Dan kalau anda nak tahu, bandar Kupians ni dibagikan kepada dua kawasan. Tengah-tengah bandar Kupians ni ada sungai. Nama dia Sungai Oskar River. Dan sungai ini tak terlalu besar nak dibandingkan dengan Dnieper River. Dan East Bank sungai ini dan West Bank sungai ini, East Bank bahagian timur sungai ini adalah kawasan kilang. Dan kawasan tengah bandar. Dan Rusia risau hanya di kawasan kilang-kilang ini saja. Kerana kita tahu Ukraine suka bertahan di kawasan kilang-kilang. Dia suka bertahan. Dan di East Bank banyak kawasan perumahan. Dan kalau Rusia akan menumpukan perhatian pada kilang-kilang ini, bila-bila masa saja Rusia akan melancarkan serangan. Mungkin seminggu atau sebulan. Saya rasa lebih cepat mereka akan melancarkan serangan di kawasan kilang-kilang ini. Dan semalam berita Ukraine sedang membuat line di Kupians. Dan sekarang Ukraine pun sedang membuat line di Kupians untuk mempertahankan bandar Kupians ni. Ada 2 brigade Ukraine ada. Dan 2 brigade ini telah berkurangan kepada 1,500 askar dan sedikit saja infanteri yang mereka ada. Maknanya mereka lemah di kawasan Kupians ini, askar Ukraine. Kerana 2 brigade Ukraine ini kehilangan banyak askar sejak ofensif ini. Dan Ukraine tak menyangka dan terperanjat dengan ofensif Rusia di Kupians ini. Dan Ukraine belum pun sempat untuk memberi laluan kepada brigade, memberi bantuan kepada brigade di Kupians ini. Dan Rusia telah dah sampai pun dekat bandar, di pinggir bandar Kupians ini. Dan mungkin selepas Ukraine mendapatkan kampung di Rovotino tadi yang saya cerita tu, dan Ukraine mungkin akan mengarahkan askar-askar mereka untuk membantu Kupians pula. Dan adakah kemenangan di kampung yang Ukraine hadiahkan rakyatnya untuk menyambut hari kemerdekaan Ukraine, dan Ukraine sanggup kehilangan sebuah bandar yang agak besar. Sebab itulah banyak orang protes. Pakar-pakar perang protes. Kenapa Ukraine nak menang di sebuah kampung, tapi mereka membiarkan Rusia mendapatkan satu bandar. Ini pakar-pakar perang katakan ini kelemahan Ukraine yang tak masuk akal. Dan semalam ada mesej yang diberi pada saya yang berkata yang drone Ukraine telah menembak jatuh jet pejuang Rusia. Sejak saya mengikuti perang ini, belum lagi saya dengar Ukraine drone mengebom jet pejuang Rusia. Tapi sebenarnya ceritanya adalah serangan drone ini adalah serangan dari askar Ukraine ataupun orang yang masih bersimpati dengan Ukraine. Dan drone ini telah memusnahkan jet pejuang Rusia di airbase Rusia, iaitu Triple F-22 bomber Rusia
Dan drone ini dilancarkan berdekatan dengan airbase ini. Dan bukan jarak jauh. Jet tengah parking dia bom. Dan drone ini bukan drone jarak jauh dari 400 km. Dan mungkin drone ini adalah daripada Belarus. Mestilah ada orang jahat kat sana ke apa ke yang cuba sabotaj Rusia. Dan kalau drone ini dilancarkan dari jarak jauh, pasti kena melalui pertahanan udara Rusia. Dan sekarang Rusia sedang mengesan siapa yang melakukan serangan ini. Dan dari US media pula hanya banyak berbicara tentang kegagalan Ukraine dalam ofensif Ukraine. Dan semua artikel mereka di US tidak ada simpati pun pada Ukraine. Mereka hanya bercerita tentang kegagalan Ukraine. Dan di Europe pula, Guardian Media lain ceritanya. Mereka hanya bercerita tentang Ukraine masih mampu melawan Rusia. Dan tapi dari Daily Telegraph pula sama dengan Guardian. Hanya Financial Times saja berkata lain. Dia sama juga apa yang Financial Times kata dari US media, tapi ayat yang diberikan lain sedikit. Ayat dia adalah perancangan taktik US offensive di Ukraine gagal. Faham tak? Perancangan taktik US offensive di Ukraine gagal. Ini adalah kata Financial Times media. Memang betul lah perang ni US yang rancang, US yang menjalankan, bukan Ukraine. Dan dari media masa Jerman pula dari Welt berkata tak sama dengan US, tapi dia tak sama dengan US, dia masih menyokong Ukraine Jerman ni. Dan dari Itali General Marco Bortolini, dia adalah General Foggier payung terjun tahun 1940 dan 1941. Dia ni famous dekat Itali. Dia general lama. Dia kata yang Ukraine, kemenangan Ukraine hanya akan dapat kalau duduk di meja rundingan. Dan sekarang Rusia terlalu padu dan Rusia makin banyak mendapatkan tempat. Dan Rusia tidak akan tunduk selagi Ukraine nak join NATO. Dan hanya meja rundingan dapat selamatkan Ukraine. Dan berita komen General Bortolini ini tidak dapat banyak pendedahan di media masa antarabangsa kerana mereka masih menyokong perang di Ukraine ini. Dan cakap-cakap orang yang macam general ni memang tak laku dalam dunia. Seperti saya lah. Kan? Okeylah, ini saja berita untuk hari ini. Assalamualaikum. Jangan lupa support channel abang. Belanja abang give. Yura everybody.